Diwrnod yn Kampala, bechgyn y stryd. Yng nghornel iard yr Heilffordd, cysgar bechgyn mewn papur newydd llipa, fel anhegion bler I ddiwrnod arall. Yn gwyngon y gwyll ar waelod hyn wagenau cefnau dost. Mwg o trenau ac olwynion ar gledrau sy'n ei deffro. Stretcho. Oglau chwys o gesau. Golchi ceg efo dŵr rhydlyd o dan cynjan stym. Brysio gyda'r hael newydd a trithyr y farchnad. Gorymdaeth o riain troi dacfa draffig. Goliadau coch. Brigol swyllid. Bananas yn disgyn yn glawt o gael lori. A'r bechgyn fel priod yn cipio'r trysor melus i'w gwerthu. Gan gadw llygau barcud a myrwyr lori blin. Ac y cwsmeriaid pryn. Ac elynion y gyfraith. Weithiau rhaid ffoi'r hag yr heddlu. Rha cael eu curo, rha cael eu carcharu dros dro. A bu lliwiau'r farchnad yn blyrio'i gyd wrth wybio bant fel wildebeest. A llwch y stryd yn diflannu dan draed. Wrth iddi nosi, gall y bechgyn bori'n ddiogel ar reis. Matoke neu casafa. Ac os bydd llon poced o elw'r dydd, gallent fwyta cig, a blas bydd ugoliaeth yn tynnu dŵr o'r danedd. A chyn cysgu, rhaid lapio eu hunain eto fel anrhegion, i'w postio at y fory.